Күндү доҕоттор, биһиги салгыы ыалдьыттыы кэлэн турабыт. Олохтоох музей үлэһитигэр Надежда Николаевна Абелеваҕа үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Надежда Николаевна аан бастаан биһиэхэ үлэн туһунан кыратык сырдатан аас эрэ көрөөччүлэргэ. Быйыл оттон дойдубутугар өйдөбүнньүк уонна албан аат сылынан биллэриллибитэ. Ол нэһилиэкпитигэр быллаҕына нэһилиэк остуоруйатын сылын чэрчитинэн Быйыл биһиги аҕа баһылыкпыт Николай Гаврильевич көҕүлээһининэн ыам ыйыгар Кыайыы күнүгэр бу Василий Иванович Кириллин памятнигын уонна бу саҥа олоххо үлэлээбит ытык-мааны дьоммутугар өйдөбүнньүк оҥоһулунна. Билэрбит курдук, Василий Иванович Кириллин хас ыал аайы төрдүн ууһугар сүдү кылааты киллэрбитэ. Кини салайааччы быһыытынан бу колхозпутугар биир да киһини хоргуппакка, бу тыылга үлэни күүскэ ыытан, 1992 сыллаахха Улуу Сталинтан махтал сурук ылан бу колхоз дьоно киниэхэ махтала муҥура суох. Онтон холобур курдук этиэхпин баарабын, холобура атын нэһилиэк олохтоохторо, атын да улуустар кини кинини Василий Ивановиһы үчүгэй баайдык сырдыктык, сылаастык саныылларыттан мин холобура үөрэ истэбин уонна оттон бу кэлэр ыччат кининэн холобур оҥостуон син диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна түн түгэнинэн туһанан эһигиттэн көрдөһүөм этэ. Бу нэһилиэкпитигэр көһөрүллүбүт дьиэлэр бааллар эбит Моороттон, Сааһыртан, Төҥүргэстээхтэн, Улуу Сыһыыттан. Олор тустарынан уонна бу бэйэҕит өтөххүт туһунан сурукка-бичиккэ хаалларан музейга биэрэргит буоллар нэһилиэкпит остуоруйата байыа этэ. Аһа, уонна оттон тыылга үлэлээбит кэмҥэ түөрт хонуу биригээдэтэ үлэлии сылдьыбыт. Олор списоктарын оҥоро сылдьабын. Бу звеноҕа үлэлээбиттэр, үүт туттарар ферма, холобура Сындьаа, Моороҕо кимнээх үлэлии сылдьыбыттарыгар сылдьыбыттарын списоктарыгар баһаалыста күүс-көмө буолуоххут диэн эрэнэбин. Олус үчүгэй. Надежда Николаевна онно бу балаҕан ыйын 25 күнүттэн алтынньы 5 күнүгэр диэри алын саастаахтар декадаларынан биллэриллибитэ. Аны бу музейга үлэлии сылдьыбыт дьонноргор, нэһилиэкпит ветераннарыгар эҕэрдэҕин тиэрдэргэр. Онотун музей ветераннарыгар бу нэһилиэк олохтоох ытык-мааны аҕа саастаах дьонугар этэҥҥэ чэгиэн буолун, сиэннэргит, хос сиэннэргит тапталларыгар уһун олохтонун. Пандемия бириэмэтигэр төһө кыалларынан дьиэҕэ олоро сатаан, бэйэҕитин харыстанын, өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Биһи эмиэ Надежда Николаевна эйиэхэ истиҥ махталбытын эрэбит, маны үөрэ-көтө көрсүбүккэр, Василий Иванович туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсээн аһарбыккар, уонна эйиэхэ доруобуйаны баҕарабыт. Музей экспонаттара элбии турдуннар. Өссө элбэх көмөлөһөөччүлэрдэн диэн баҕарабыт уонна харыстыаҕын эмиэ харыстаныһырбыт. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.